So Karbi akhai. Aphrangsi Karbi Sarang Duar atum aphan sitame Karbi Sengkan Kimi akardom pajir-iklo, kardom. Ilitum Karbi Thangthang niphai isi Karbi Sengkan Kimi katalon arni lo. Lasi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame Sengkan Kimi akardom pajir-iklo, kardom. Lasi Karbi Solangdo arat do-an aphan sitame choningri alamthe lapu helo, komatne konane Sengkan Kimi katalon adim, mate la karcho adim, haladak pusitame ilitum juidun pen, rong aje chipidun pen, ining aklong pen dunsi, haladak abangke ilitum ning arong aje chipidunsi, mane ili Karbi Sengkan Kimi katalon adim sitame chepaklardun-ik nangpo. Lasi ili Karbi helo, mane monit atum kipu belek belek ajat atum Karbi akhai helo, mane kemenei keklarnei pu ta bang nangpulo. Lasi Sengkan Kimi akardom alongsi mane ning arong aje chipidun, ardi chipidunsi ilitum abangke lapusonsi kemepo. Karbi akhei atum ta la Karbi Sengkan Kimi katalon pon abangke mekparlo. Lasi khei helo tiri pu pen ili Karbi atum ta lason atalon kechibi pon ke mekparlo. Lasi lasi ili ta Karbi atum ka aphan ta aphrang pachingthur aphan lasi. Jongsi ne channel jongsi subscribe ke atum dolang pulote subscribe-ik tha. Lapen bell icon ta ber-ik tha. Jongsi a video jongsi langmesen pulote like abang ta pinon. Abangke comment, share abang ke teneri non. Lasi Sengkan Kimi akardom pajir-iklo, kardom, kurvangthu, dome thakme.